tonto now na wey traffic police for Cameroon wey for that side for Ange Raphaël, police dem for 7e dey hold signboard, "Police stop," for talk the matter. At the same time, police turn turn na traffic come for big big gun Kalashnikov wey dey catch 102 box, two valise for Kalashnikov for Port Autonome de Douala. E be dey wan send am for inside water offshore the country. People dem go talk about this matter for accident for PK 17 wey ngongoro wey carry cement overturn, make tonneau for that side. Now somersault sotey all man carry njor cement sotey wash skin with am. We talk about this pikin for 5 years wey yi papa and yi mami dem don lock dem. Yi papa and yi mami dem dey for commissariat central for Logbaba dey after dem don beat yi sotey dey hospital, country people dem. Taximen dey for Bamenda, as we talk about am so, all thing go enter inside with Sonara and then this Ndiki, we go talk about am for this matter. And so country people, na true, wuna good afternoon. This one na big big salute we send am for wuna for Pidgin TV News, Equinoxe Television with me Eze Ekuleku Toriri. Wuna welcome, wuna come good, country people, to wuna big salute again. Make we start with same story for today. Same story for today, na only ear dey hear the dance. Same story for today, na only ear fit hear the music wey mosquito dey sing am for night. Same story for today, na only ear sabi for hear the music wey mosquito dey sing am for night. Same story for today, na only ear fit hear the music wey mosquito dey sing am for night. Who give you that one? Na Pa Foncha for La Prudence Marwate. Thank you plenty. Then Tata Ephraim and Ndi Edison dem too for Jamie Marone support am. We knack tori na talk say wetin? Officier de police Esenge dey now wey dey get for take yi go for place wey dey call am say this na military court for Bonanjo. Dem send yi for New Bell after wey dey catch yi with two valise, two big big box dem for gun. And na which gun? Gun wey dey so, gun for war, for use am fight war, wey no Cameroon force no use that kind gun. Country people dem, na big big size for Kalashnikov wey dey so e enter for Douala, pass through international airport for Douala here so, enter wey the man go take am go with am last Saturday night for yi office, go sleep for there. Sunday, wetin happen? E carry am, yi sef sef go with am for port, say e wan send am offshore for people wey dey intervene inside water. Na who dem, if no be na pirate dem inside this matter, country people dey talk about am. Tori dey, tori dey budget for this issue dem. So country people dem, we go wait for see wetin wey go really take place. So na Popo to fear aqua. For that side dey for commissariat 7e, country people, wetin dey happen for there na say dey catch on one man, Bitek Brice, yes, Bitek Brice. E dey so e dey waka take kolo kolo for people dem for make identity card wey Nkunkuma don talk say na njo. Na yi this. Commissariat 7e, country people dem. Na yi this, Bitek Brice, na yi wey dey send am for parquet so, sotey sotey wetin come happen for yi, country people dem, yeah, because wetin say how population don flop for front commissariat dem for do palava ID card, so wetin come take place today? Na so e don go now enter inside middle for people dem, dey talk for dem how wey if e make am go see commissioner, make dem sign their own récépissé quick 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 quick, make dem give kolo kolo. Other one dem give even kolo fap and two kolo sef, country people dem, for the matter. So and so be so. So dem catch now Commissaire Ngono Jean-Marie take yi now one time, one time. Bundle yi put am for cell. The following day, dey send yi with all yi material and the people wey dey don lay complaint against yi, wey don take money for dem. Send dem yi now for place wey dey call am say this for parquet for Ndokoti, that side dey. Na so the matter come take place for place wey dey call am say Nkunkuma don talk say dey make njo identity card. People dey come dey make their own identity card now, dey collect money for population. So this one na yi wey dey catch yi so for commissariat 7e dey, country people dem. So for that side now, one person name tell we wetin wey e fit dey really happen for there. So na get time wey the thing dem come take place so for the one for there now, one eyewitness tell we wetin wey really take place today. Wuna hear wetin this Songwa boy e talk. Name na Franklin. Country people dem, wuna hear yi. Come make carte d'identité. No, for here I don look am say 7e dey correct. Na for Bonaberi wey victim bin dey. wey people dey come arnaquer for take money for go make carte d'identité. No, for here dey pass fine. Depuis from for sharp I run come. Dem don already entretenir me. All thing don pass. Talk about this other palava, country people dem, so for septième, na for Ange Raphaël, entre Bepanda and too for the Bepanda Tonnerre, wey dey so police don start now dey work the whole night, work sotey for morning time, control traffic for avoid embouteillage for the country people dem. Na yi this. I say entre Bepanda, Ange Raphaël, stop police. Wonderful palava. Action personnelle for police dem for that side for septième, the country people dem. New one wey don start now for Carrefour for control traffic for this so. Dem put am say stop police and any person must stop for that side too. So and so be so for dey wey commissaire sef stand for corner wey dey see wetin wey dey happen for dey explain am for dem. How wey dey go make say make dem must respect as e dey happen with all that traffic jam and go slow. E dey take place so for place wey dey call am say Ange Raphaël, Bepanda Tonnerre and entre Bepanda dey wey dey control traffic now. Say make people dem travel, dey go for work and school too. Now for dey, but na for dey wey bend skin dem dey make accident as wuna see am so, look am. This woman dey for down so, bend skin their own, dem no hear road. Bend skin dem no respect code, country people dem. Any place dem dey faufile, dey force enter, that's all, that's all, as wuna get am so. Sotey dem go jam, jam for dey now, people dem dey for down with all kind kind rebuke and the trouble. The way the woman dey wait now na for go hospital. So wey police dey take the machine, handle am for this country people for that side now, take am go with am now, go impound am for commissariat septième for dey as the situation dey take place so wey dey show am for people dem. So and so wey thing dem come dey happen. The way wuna dey get am for this country people dem. We talk about this palava too, na accident again. Accident for PK 17 wey na ngongoro wey carry cement dey go for some big chantier for road for Yabassi dey. E fall tumble after wey don jam some bend skin, sotey kill person now. People dey fall on top the cement, carry njor na fear. Na yi this. Look am, I say all road white like say dem don goudronner road. But dem don so so cimenter na cimenter. All right, so all man carry cement for that side. Ngongoro chokara for down, wonderful bad. Chakara popo one. I say fall sotey make to know all the foot dem dey up. Anytime dem people dey carry cement sotey carry cement tire, cement, so watch demself, watch dem skin with the cement, country people dem. So and so wey thing dey come dey take place as wuna get am for the image na for PK 17, road for go for new university wey dey build am for dey. Look how wetin dey happen. Even tire dey hang na for up. As the tire for motor hang na for up so, country people, this kind matter dem as e get am. Look machine, look motorcycle for down, kind kind way and kind kind issue wey wuna fit dey get am wey dey talk about am for here so. Look am, I say dust wey be dey, rain now come fall, cement am na cement am. Wey dey so cement don throway pass how many tons dem sef for cement dey, country people. Na so the palava come dey take place so for dey. We go now for Logbaba. Wetin happen for Logbaba dey? Na Logbaba hospital, after population don beat some man and a woman for sika wetin dey start beat pikin for 5 o'clock, pikin for 5 years, dey start beat pikin for 5 o'clock for morning time, sotey 9 o'clock dem dey beat pikin. Pikin no dey chop fine, e dey suffer every day, so so cry, so so cry. Na yi this. Population for Logbaba say trop, c'est trop. Say e don too much. Look pikin, look skin for pikin, wonders. I say pikin get cicatrice for all skin, even the old one dem dey, dem don beat am sotey. Papa and mami dey beat pikin, suffer. Pikin for 5 years. E pikin dey like say kwashiorkor don take yi, wey dey so na chop dem no give yi chop. Just dey knack like say dem no like the pikin. And wey na their pikin, look skin for pikin. Wait, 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 Izume. Look am, look am. Wonderful matter, country people dem. Wonderful matter. Look how dem beat pikin, hand dem for pikin just dey high, dey swell, wonderful kind way for dey. As wuna get am wey dey talk about am for all this kind issue dem so, country people dem, palava thing now wey dey torture pikin for dey for Logbaba hospital. So now population take am now go with am for commissariat central for Logbaba dey. Then dem don go catch the man and the woman. Wuna go see am so so inside this image for here so, country people dem, how the situation e don fit dey take place. Wonderful matter. E dey be dey inside commissariat central wey dem ask enquêteur, ask dem question. So na the pikin this don torture yi bad bad one wey dey for Logbaba hospital. So country people dem, abeg, I go make am make we see now how e dey so the people dem, the papa and the mami, dem sidon for front enquêteur for commissariat, dem dey ask dem question, dem dey talk. So abeg, e dey inside that image dem, all thing, even the situation for the population for hospital dey dey and for commissariat central too. For now, we go for Bamenda, talk about say dey so calm don come back for Bamenda dey. But na for NITOP wey dey make strike for palava latrine. Wuna go get the image tomorrow, how Engineer Edmond don send am for we. But for today, na that taxi people dey strike again, wuna see am. Na so taxi people dey strike now, block road. Say wetin dey happen? Say Bamenda City Council, e don do wetin? I say, oh boy, e don dey impound like 60 taxi. Impound am sotey dey see how all dey go na chômage am so. Then dem say dem don too much. Any small thing dem impound motor. Any small thing dem impound motor. Say this people, this council police dem, city council police, their own don too much today. Dem block am now, say mbani. Inside here, dem must hear we voice. Say come rain, come shine, dem must to hear we voice, country people dem. For this kind matter and this kind palava dem, how wuna hear dey talk about am, all the issue dem so, country people dem, dey say mba, e no go fit take place so, and e no go fit take place so true true for true true for the country people dem. So dey waka now do kind kind thing wey dem don block am for dey for outside for Bamenda dey so, country people. Na so situation come dey happen now for dey for Buea. Charles Metoug don spend number 2 day for judicial police for Buea dey, and wey lawyer talk say dey so, dey know na complot, that means na plot wey dey plot for make Charles Metoug fall inside the thing wey government dey talk, especially Governor Okalia Bilai for Buea dey, na yi this. Dem talk about am say for Buea so, judicial police for Buea, oh boy, na for dey wetin happen. Na dey wey dey so Charles Metoug, former general manager for Sonara, na dey don be. Na lawyer dey talk about am say e no fit understand wetin wey dey really take place, country people dem. How the thing can happen so? Wetin be wetin inside this issue? Charles Metoug enter inside office, dey say dey see wey don tear tear some paper dem, then e try for sign some other, put some other signature for this matter. We no understand how manage. Na yi wey dey talk now say so, which kind thing wey na dey set na trap, say make e come back for the office, then make dey catch yi go with am now so for judicial police for place wey dey call am say for Buea dey. So situation be tension now for side for Sonara dey and all the other issue with the palava dem for the so, country people dem. So na yi lawyer talk now say so e no suppose waka so, dey go fight am till the end, country people dem. Now we go for Ndiki. Senior divisional officer for Mbam and Enubu division do wetin, country people dem? E dey turn turn so for find, I mean, go dey make tour for dey, no elite for Ndiki make e no be dey dey, na yi this. Ndiki, yes, Ndiki Nimiki, yes, for dey wey dey so, this man dey come talk about am for dey na senior divisional officer for dey now. Yes, tournée so, tournée préfectoriale for dey for that side, na e dey happen so, country people wey dey talk about am for all this kind issue dem. For here, Ndiki Nimiki for corner Makene and corner Ntonga dey. Anyway, na traditional chief dem be dey dey all. But na only one elite be dey, na yi that former minister Jean-Baptiste Aleokene for this so, country people, but yes, na yi be take stand now. All man complain say all elite dem don run. Dem no dey gree for come for dey for that matter so, country people. Dem no dey gree at all for come develop Ndiki Nimiki. Say Ndiki dey so don be abandoned for dey, no man no dey shake skin, no man dey come for dey. So the senior divisional officer, préfet, e tell dem now say, okay, how e don hear wetin dey talk about am. Dem go see wetin wey dem go see am for all this palava so, country people dem. We show this person wey don lost family dey find am now, na Papa Evina Biwole Etienne. Yes, Papa Evina Biwole Etienne est à la recherche de ses enfants, Messiga Evina and Tongo Hippolyte. So this papa dey find yi pikin dem, eh? This papa dey find yi pikin dem. That yi pikin dem na Messiga Evina and Tongo, Messiga Evina and Tongo Hippolyte. So na wuna papa this, e dey find wuna, country people dem. If wuna see the image now, wuna try call for Equinoxe Radio and Television for get am for the country people dem. Send story for today be say wetin, na only ear dey hear the kind dance, the kind music wey dey so mosquito dey sing am for night. Thank you plenty, Pa Foncha. Thank you too, this man call am say Tata Ephraim Anten, Edison for Jamie Marwa dey, country people dem. Innocent Abega Doctor be dey dey, Ginny Edmond be dey, Bamenda country people dem. Yes, Derry Jato be dey, Buea dey, Mukube Robert, Tata Cutloff, and then this other one too, Ebule Stephen Ash, this be dey with we. Stephen Nonga Chap Chet. And then for 6:30 this evening time, wuna fit see Pidgin News for internet for Equinoxe, their website. Na thanks to this man call yi for dey say AZ Alizing, AZ Multimedia Chef, country people dem. Na dem Kube make we face shine, me I be Massa Talk Eze. Ekule kui if wuna see my back, na yi be say belle e dey for front. Bye bye.